Thla ka campiaktu Pastor Zahe Lian cungah kai lawm. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kei zong caan ṭha ka hmu i kai lawm. Tu thla hnih chung hi thlacamnak kong kan chim i Baibal cinken le thlacam kum kan ti i chungkhar thlacamnak zong nan tuah lai tiah ka zumh. Zarhkhat voikhat tal tuah ding kha i seh chih u law cucu kan sawm duhmi hna a si. Zeicahtiah cun cun Pastor Zahelian zong nih chungkhar pumhnak ah zeiti tein dah nan telh chih lai timi kha nanmah program hman ning cu si ko lai nain telh chih dingmi a kan thlahpiak lengmang mi kha i zoh chih u law ti kha sawm kan duh hna. Thlarau lei ah kan ṭhannak ding caah hin biapi tein khua kan khang i khua nan khang ve i nan cawl nan caang ve i kannih zong si khawh chungin kan cawl kan caang i pakhat le pakhat kan i chem tonh i kan i dirkamh tikah hin a ṭhawng khunmi Khrihfa ṭhawnnak in a khat chin lengmangmi Khrihfa Jesuh Khrih lei ah Jesuh Khrih a lo chin lengmangmi Khrihfa kan sinak kha a langmi a si. Nikhat hnu nikhat in Khrihfa kan sinak Jesuh Khrih lei i a ṭhan ṭung lo ahcun kan sining hi ruah ṭhan lengmang a hau. Caantling in rian a ṭuantu kan puṭhing nih hin he chet tiah program a rak suai lio ah nang le kei nih caan cheu huaha caan cheu hmanh tling lo huaha in rian kan ṭuan rian ot kan i timh ahcun a poi taktak ding si. Le kha ca khan nihin ah tukum zongah biatak tein thlacamnak zong kan nei lai i Pathian bianung zong kan i cinken lai tiah kan ruahmi kha si. Nai cinkenmi kha January in atu tiang na chim khawh bak kha a hau. Na chim peng kha a hau. Nikhat ah vei nga vei ruk zong chim ko. Motor na mongh lio zongah, rian na ṭuan lio zongah hehchat tiah kan i cinkenmi tal kha kan chim peng kha kan nunnak ah a tang peng lai. Kan nunnak i a tan peng a si ahcun Thiang Thlarau ai lawm tuk lai. Aan len tikah khan a kan len tikah khan Thiang Thlarau nih a zohmi cu a bia dawh a si cu. Thiang Thlarau nih a zohmi cu a bia si i oh hi nu hi hi pa hi a bia Pathian bianung pei tampi a neih cang hi ti kha a van hmuh tikah cun ai lawm tuk lai. Cu si lo i hmuh awk huaha loin a um si ahcun a poi tuk lai. January ninga January kum thar ni ah zeitindah thla kan cam awk a si ti kha kan chim. January ni hra ah lungdong loin thla cam u timi kong kan chim. January 26 ah a zungzal in thla cam u timi kong kan chim. February ni hnih ah thlacamnak le Thiang Thlarau an i pehtlaih ning kha kan chim. January February ni kua ah zumhnak in thla kan cam a herh zia kha kan GS nih kan hnu zarh ah a kan chimh. Tu zarh ah hin thlacamnak le thlarau dingrep timi discipline thlacamnak hi thlarau lei caah discipline pakhat a si timi kong kha nihin ah hin chim ka duh i Bawipa hna tlak ahcun hmaizarh ah hin midang caah thlacam kan herh zia kha kan pastor te nih an kan chimh ṭhan lai. Bible ca kan i thimmi te khi van rel ta usih law kan dihlak in Kolos a ngan pali a hme pahnih in pali thlacam ah ṭang u law lawmhnak in Pathian sinah thla nan cam tikah lungfim tein um u. Cun Pathian nih a bia chimnak caan Khrih biathli phuannak caan cu a kan pek nakhnga kannih ca zongah thla rak cam lengmang ve u. Atu thong i ka tlaknak chan hi cucu pei a si cu. Fiang tein ka chim awk a si bantukin ka chim khawhnak hnga thla rak ka campiak u. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. American basketball minthang ngaimi Michael Jordan khi a konglam an ṭialmi ka zoh i zei ruang zei zei ruangah dah hi tluk in na min than i basketball celh hi hi tluk in na thiam timi kha bia an hal. A chimmi a van chim i a chimmi pakhat uar um tukmi cu Penalty shoot timi khi basketball ahcun dirbui tikhi van sut khi si le khikhi voi thong khat hna ka tuah e ti. Nan hmuh lo kar ah hin pei voi thong khat hna ka tuah cu ti. Puai chung i voi khat voi hnih te kan van tuah i a luhmi khi a a thiam tuk nan kan ti nain nan theih lo kar ah khin pei voi thong khat hna practice kan rak tuah cu ti. Voi tam tuk hi kan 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 nganh. Voi tam tuk hi kan nganh le a caan caan ah kan lung a dong le a caan caan ah kan huam ti lo le asinain a a si khawh ṭung lo kan ti le kan tho ṭhan le kan van bawlung kha kan cheh ṭhan le kan cheh ṭhan le a donghnak donghnak ah cun voi thong khat hna kan tuah tikah khan kan i tinh ning tein a lut e ti. Voi thangkhat kan tuah tikah khan kan thin zong a phang ti lo ti. Basketball celhnak a zohmi NBA pawl zohmi nih cun nan theih lai i hnan hei cheh tuk ning le kha bantuk kawl sut lai te hna khatlei team pawl nih hehchat ti an rak auh ning hna khi thinphang thlalau taktak si cu zapi caah cun a tuah bal lomi caah cun sunghnak bak khi si ko. Pakhat pa hna cu a practice lo ti a fiannak cu ka thlak ti le tuang ah khan a thlak ko. A net ah thla lo in tuang ah khan a thlak. A coach pa nih zeitluk in dak a hei sik hnga ka thei ve lo. Le cucu si le voi thong khat te hna Michael Jordan te hna an min thang kan timi khi voi thong khat te hna he chat tiah an thlak hnu ah khin zapi he chat tiah a sung ko lai sung ko lai ngan seh ngan seh ti an rak auh hnawh zong ah khin an zeihmanh poi ti lo le ṭha tein an luhternak khi kan hmuh lomi chungah voi thong khat te hna practice an rak tuah caah a si. Thlarau lei zong ah hin thlarau lei discipline dingrep timi na neih lo ahcun na sung hrimhrim lai. Satan ral dohnak ah hin thlarau lei dingrep na reih lo ahcun discipline na neih lo i practice na tuah ve lo ahcun kan sung hrimhrim lai ti hi fiang tein chim khawh a si. Cucaah cun thlarau lei ah kan pale hna kan nule hna nih an kan chimh pengmi cu thlarau lei ah hin discipline nan nei lai cu. Ṭha tein nan tuah lai cu, practice nan tuah lai cu, thlarau lei ah hin Pathian he ṭha tein nan i pehtlai lai cu, Pathian he hin ṭha tein caan nan hmang lai cu, cuti tein cun dawh nan ṭhan lai cu ti kha an kan chimhmi, an kan cawnpiakmi si. Nanmah cio zong cucu hehchat tiah practice nan tuah lai tiah ka zumh i kei zong ka tuah lengmang ve. A caan caan ah ka sungh caan um, a caan caan ah ka lungdongh caan um, a caan caan ah ka huam lo caan a um. Sihmanhsehlaw thlarau lei discipline neih lo ahcun a ngah lo timi nih khan a ka hruai. Cucaah cun ka sungh zong si le ka tho ṭhan, ka tluk zong si le ka tho ṭhan, kaa chuih zong si le ka kal ṭhan. A fak ko e ti zong ah khan kal ṭhan si. Thlarau lei ah kha bantuk lei teimaknak na neih i i biataknak na neihnak kha a biapi taktak mi si. Cuti thlarau lei i teimaknak kan neih lo ahcun kan zoh hmanh u. Paul nih a chimmi cu thong a tlaknak in a kan chimhmi si cu Rom thonginn chungah dakaw thir cikcin in an thlaih i a ke thir cikcin in an ṭem i a kut thir cikcin in an ṭem i cu bu in cun e thir cikcin in ka ṭem le hi ka lo ko ne hong ka bawm ko ne ti si lo cu thlacam ah khan ṭang u a ti. Bawipa min than kha si ko seh. Thlacam ah khan ṭang u. Thlacam ah khan ṭang u. Nan ṭan lo ahcun a si kho lo hi. Thir cikcin vialte a chat khotu, Pathian biathli vialte a kan chim khotu cu hehchet ti thla nan camnak hi dawh si lai cu. Keimah ca zong ah hin thla ka campiak ko u. Atu ah hin thir cikcin a ka hren le Pathian biathli ka phuang kho lo nain ka phuan khawh caan a um te lai cu. Cucaah cun atu tein hin thla ka campiak u, ṭang u, a ti. Ṭan timi cu thathut he ai ralkah bakmi si. An ṭang. Bawlung chuih a si i bawlung chuih ah palei khat an si le khat lei khat lei an si le khat lei pa a ṭang lomi um si ahcun an lo bak. Lentecelhnak ah na ṭan lo si ahcun i celh lo law law kha ṭha deuh tiah an in ti ko lai. Ṭang huaha ṭung lo in hehchat tiah vai tel ve kha a lakka bak si pakpalawng bak si. Thlacam ah ṭang u tiah Paul nih a ti tikah hin thir cikcin vialte zong a chat khotu Filipi thonginn chung zong ah an tla i Silas he zan zan ṭim ah hla an sa i biatak tein Pathian an thangṭhat i an ṭang. Pathian lei an ṭan tikah khan Pathian ai lawm i Pathian nih lihninhnak a rian fel mei ko hna. Thlichia hna hi Pathian nih rian fial ko hna cu. Tuzing hna hin sano kha rian a van fial le CBC pawl he an zumhnak zeitluk thla sing ha ti le a cheu cu hei sano tlai tiah kan ṭhu diam ko. Ṭan ding a si cu, ṭan ding a si cu. Pathian rian fialmi lawng te an si hi sano te hna zong hi Pathian rian fialmi lawng te an si. Thlichia tilet zong kha dai ti le an hei dai ko. Tho ti le an hei tho ko cu. Ruah pe kan pek ko cu, ni pe kan tlanter ko cu. Khatluk in khan Pathian sining a dirhmun kan theih ko bu ah kanmah kha ṭang ve u a kan ti. Amah amah nih khin a theih dih a ṭuan dih ko nain kanmah kha i tel ve hna seh ti a kan duh le ṭang ve hna seh ti. Khrihfa sinak zong hin ṭang ve hna seh ti hi a kan fialmi si cu. Order kan pekmi si cu u le nau hna. Order kan pekmi si cu. Thlarau lei discipline kan ngeih lo ahcun zoh hmanh u khi. Sorry. Thlarau lei discipline na neih lo ahcun mi zei kan si kan philh chin lengmang. The image of God, Pathian muisam keng i sermi na si kha nai philh chin lengmang. Vulei minung na si chin lengmang. Na biachim zong, na holhrel zong, na umtu na ziaza zong kha mizei na si kha nai philh. Kan i zumtu hna nih kan i philh lo ding cu Jesuh Khrih tlanhmi fanu fapa kan si. Mi piangthar kan si, mi hrinṭhan kan si. Fapa Jesuh Khrih nih a kan tlanhmi a thisen in a kan tlanhmi kan si ti hi i philh lo ding a si le. Thlarau lei i dingrep discipline na neih lo ahcun mi zei kan si kha kan i philh chin lengmang. Ningzahnak nih a kan tei chin lengmang, na ningzak chin lengmang lai. Kar hlan nai tim lai le na ningzak chin lengmang lai. Ningzahnak thil tete cu kan puṭhing nih a thiam tuk. Nangmah le keimah ningzahnak ding hi cu kan puṭhing nih a thiam tuk cu. Mi hmai i ningzahnak ding, mi hmai i mualphonak ding, mi hmai i i chuahsualnak ding hi a kan thiam piak tuk. Amak ve tak hi lei ah hin cun talented pak si. Veikhat veihnih nai chuahsual, veikhat veihnih na lungtling lo, veikhat veihnih phundang phundang in na um le cucaah cun na ning a zak chin lengmang le Ai mi na hmuh hna poah ah khin phundang in an ka zoh tiah na ruah le hnu lei ah na pil chin lengmang. Ningzahnak nih an tei chin lengmang lai. Puṭhing Satan innka kan onh chin lengmang. Cuti ningzahnak i hnulei na pil chin lengmang ahcun ka pu nangmah ra ko ne, nangmah ṭheuṭheu hi kan dawt ko, nangmah ṭheuṭheu hi tiah innka kan onh bantuk a si. Innka kan onh bantuk a si. Zaangfahnak tein puṭhing inn ka onh a duhmi nan kut thlir hnik u. Nan duh lo, ka duh ve lo. Cucaah cun discipline kan neih hau. Satan nih a duh ning in a kan hlen khawh chin lengmang. Thlarau lei discipline na neih lo ahcun hlen na fawi chin lengmang lai. Na theihmi paoh khi na zumh lai. Amli bia media chan sile media i an chimmi paoh khi na zumh peng lai. Thinphannak an chim le na thinphang colh lai. Lunglawmhnak an chim le na lung ai lawm colh lai. Facebook kan nei dih. Facebook khi zoh hmanh law khi ah khin ai thei tuk cu u le nau hna. Thlarau lei i fekte discipline a nei lomi cu na hmuhmi paoh ah khin na lau lai. Anih nih cutin khatin a ti timi ah khin a si tak rua na ti lai le na hmuh lai. A caan caan ah cun na kut kha na van zo lai le na share pah fawn lai cu. Zei zei pipa na theih lomi khi daw kan share lengmang cu aw. Share hna khi na fian bakmi kha share ding si. Midang zong nih van thei ve hna seh ti thil ṭha kha share ding si. Thil ṭha lo hna mualphonak hna a si lo hua mi nangmah zong nih na theih hua lomi ka theih hua lomi hna kan va share tawnmi khi hruh rumro si. Kapkhat lei nih hin bia in kan chim ahcun Pathian lei ah discipline kan nei lo. Thlarau discipline kan nei lo. Pathian umpinak kan thlau chin lengmang. Thlarau lei discipline na neih lo ahcun Pathian umpinak kha nai hlat chin lengmang. Na nun khi a rocar. Si lo mei? Jesuh Khrih kong kan ruat huam lo. Kan thlacam a hul chin lengmang. Kan ral a chia chin lengmang. Thlarau lei ah kan der chin lengmang. Sual chungah ol tein kan tla chin lengmang. Hnulei ah kan pil chin lengmang. Zum lotu hmanh nih kan nun ah hmuh an hmuh chin lengmang. Na hawinu na hawipa zum lotu hmanh nih khan dah ai cu hlan i biakinn na kal lengmang mi, cu hlan i Bible na rel lengmang mi, cu hlan i thlacam na ṭan lengmang mi nai hrawng cu kan hmu ti lo e an in ti cu, an kan ti cu. Zeicah thlarau lei discipline kan nei lo le hnulei ah kan pil chin lengmang le kan ralchia chin lengmang le kanmah ruahnak lawng khi kan i rinh le kanmah ruahnak cu kap khat khap khat hmanh i a kal lo cu, tlang a liam lo cu, Indiana hi a lonh lo cu kan ruahnak khi. Kei ka ruahnak cu kan hei ti tawn le kan theih lo bia si. Kei ka ruahnak cu ti khi kan hruh tuk bia si, chim lengmang ding si lo. Kei ka ti tawnmi cu ti zong khi chim lengmang phung si lo. Ka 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 a tam tuk ahcun khakha cu a poi tuk. Nangmah ruahnak keimah ruahnak sawhsawh in cun Pathian he pehtlaih khawh si lo. Pathian bia nih a kan chim ningin, Pathian bia discipline kan neih ningin Bawipa kan pehtlaih kha a biapi tukmi si. Cu hmanh ahcun pei kan sungh lengmang cu, cu hmanh ahcun pei hnulei ah kan pil lengmang cu, cu hmanh ahcun pei kan heh kan i chuih pah lengmang cu. Cahcun thlarau dingrep discipline na neih lo ahcun hi pawl hi na nun ah um lai. Vanchiat ngai simi cu tu chu nih ai pummi zong ah hin nan um kho men. Online ah kan zohmi chung zong ah hin nan um kho men. Nan um citcet ahcun hihi kan tuah hau. Thlarau lei dingrep ah aa telmi pawl hi hmaan i thlak dih u le nau hna. Thlarau lei dingrep ai telmi vialte hmaan i thlak dih u. Ka chimmi hi cu nan thei nan thei lo cu hmaizarh ah kan hal hna le nan thei hrimhrim lai lo, a tlangtar hmanh in nan philh lai a fiang. Cucaah cun hmaan i thlak u. Thlarau lei dingrep pawl ah hin zeidah an tel? Biak hna ai tel. Bawipa kan in biak. We worship you timi hna hi ai tel cu tuzing ah hika hin kan fale hna nih hla an sak i nanmah maw an in zoh hna a si lo. Bawipa pei an thangṭhat cu. Bawipa an thangṭhat cu teh. Worship. Thlarau discipline ah hin worship hna hi ai tel. Bible study, Bible rel, Bible cinken, Bible ruah tuaktan hna hi ai tel teh. Bible rel lengmang ko, rel lengmang ko. Kan relmi paoh kha kan fiang lai ti cu si lo dah kei zong ka fiang lo, ka fian lomi hi tam tuk. Sihmanhsehlaw kan rel chih peng. Cu pinah atu ah kan bawmtu cu zarhkhat voikhat in cinkennak kan nei. Cinkennak zong hi ka chim vei hra ka si. John li nai ṭial lo ahcun na philh te lai. Atu hi zarh ruk zarh sarih hrawng kan phan le na philh pah lai. Zarh hra zarh 20 a si ahcun na philh chinchin lai. Nai ṭial lo ahcun cucaah cun ṭha tein i ṭial kha kha thlarau lei discipline timi pakhat cu si ve. Zarh 50 le zarh hnih December ni 25 hnu lei ah kan chim lai kan ti kha aw. Zarh 50 le zarh hnih ah Bible caang 52 kan kan cinken hrimhrim lai. Thil dang thil dang na relmi vialte pinah kha caang 50 le caang hnih kan kenmi kha sullam a nei taktak ding si lai. Rawl ul te hna, rawl ul pah lengmang u. Chun hlan zong rawl ul pah u. Upa simi, pastor simi, hruaitu simi, ministry hruaitu hna, zarhkhat ah hin ni cheu tal rawl ulhnak tuah u. Bawipa he i tong u, Bawipa he ṭhuṭi u. Hawikomhnak koinonia an ti. Hawikomhnak pumkhawmh te hna a biapitnak cu hi si. Nai pumh hlan le nai pumh hnu khi nai dang peng lai. Keimah ning in ka lawi ti na timi hi cu zei le zei dak na ruat le si lai. Atu ka chim lio zong ah hin a dang thil dang na ruah caah si lai cu lo ahcun na lawi lai le thazaang na nei hrimhrim lai. Bawipa nih kan fianter ko seh. Sual phuannak kan nei peng lai. Nupa sualnak kan hrial lai. Nungak tlangval hna. Joseph bantukin Genesis 30 kuai Joseph bantuk nun kha kan cawng lai. Mah le mah i cheknak kan nei peng lai. Nunzia thiamnak kan nei peng lai. Apnak kuai caan biakṭheng kan nei peng lai. Calvary tlang ah kan sualnak vialte a kan ngaihthiam. Kan nun hlun vialte a kan ngaihthiam nain na nun hlun kha nangmah chungah a tang rih cu. Kan chung i a tangmi kan nun hlun hi Jesuh Khrih min i kan khuai lo ahcun a kuai a har tuk. Raithawinak biakṭheng na nei lo ahcun na nun hi a kuai a har tuk. Thlacam sawhsawhnak nih a chei lai lo. Rawl ulhnak le biakṭheng i raithawinak nih biatak tein a khuai lai. Nikhat ah sahe nih a kan cawnpiak ai uahmi lawngte kan si. Mi uah lawngte kan si. A tlawm le tam lawng, a tlawm le tam ti zong ahcun tahnak um lem lo le si lo mei. Kan i uah ti ahcun a za ko. Ai uahmi lawngte kan si. Kha uahnak a kuai khawhnak ding ahcun biakṭheng raithawinak hna na neih hau. Thiang Thlarau hong ka khuai. Thiang Thlarau hong ka khuai hi. Kai uah tuk cang hi keimah le keimah cu kai ti kho ti lo hi. Tiah lungthiang tein Bawipa hmai i kan i ap hi a rak biapi taktak mi si. Dai tein um caan te hna, celebration tuah caan te hna, chokeng tu ṭha kan si le si lo te hna, kan Khrihfabu ah thawhlawm a pe lomi tampi kan um. Cunak man in a pe ko na i tling te a pe lomi dawh kan tam tuk cu. Sorry. Tuzarh ah 500 na hmuh le 50 pek ding si. Nai thawh le fang hra lawng na pek. Kha bantuk kha kan tam tu. Van i check cio u. Aho aho si ti kan in thei hna lo sihmanhsehlaw i check cio tuah usih. Cawlcanghnak ah i tel ve u. Khrihfabu cawlcanghnak ah tel ve u. Worship Weekly Bulletin kha kan hnu zarh in kan tuah i zarhchiar te zarhpi zan poah kan thlah lai i kan Khrihfabu ah zarh khat chungah zeidah a cawlcang lai, a cang lai timi kha a tawinak kan ṭial. Rak bih lengmang ve u. Kha bantuk zongah khin Bawipa nih caan ṭha kan pek. Pa le pawl hna tuzan ah pa le pumhnak um. Pa le paohpaoh nan mui hmuh kan duh hna. A sangsang bak in vei kan tuah lai. A sangsang bak in min kan au lai tuzan cu. A sangsang bak in min kan au lai. Pa le pawl, kan nu le pawl van fial dih hna u. Nan pa le pawl kha nanmah nih kaa khat nan chim ahcun vikvak an ti dih ko lai. Um ko hi a sano he vei he ti na na ti sual chi chet ahcun ani tham cu oi lam a ti lai le a thu lai si te. Sano cu maw na ṭih pasal na si lo maw nan ti lai le nan chuahter lai. Tuzan hrimhrim ah paruk le cheu ah kan i tong dih lai pa le vialte. Min bak kan auh lai a sang sang bakin. Nizan solfa cawngmi hla cawngmi zong kan auh hna le Calvary sang hna nan bau kho. Calvary sang hna nan bau. Jericho sang hna pahnih lawng nan chuak. Deacon hrimhrim nan daithlang tuk. Pa le pum ah hin deacon hrimhrim hi zakhat ah zakhat in nan chuak dih lai. Sang pum ah men ministry vialte nan chuak dih fawn lai. Cuti tein cun pei thlarau lei ah kan i bawmh lai cu, thlarau lei ah discipline kan tuah lai cu, cawlcanghnak kan i tel lai cu, cuti tein cun lamhlat tuk ai tiah blessing pa zong kan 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 vei hlei lai lo. A duhnak ahcun ruahsur zong a tek kho ko cu. Ca cun tuzan zong hi rak i pum bak seh blessing pa hi. Cawlcanghnak kan i tel lai, zultu ser hna, cutin mei zultu hna kan ser khawh lai cu. Si lo mei? Kha, kha vialte thlarau dingrep pawl lakah hin thlacamnak hi pakhat si ve. Tuchun ah a kan cawnpiakmi cu thlarau dingrep, thlarau lei dingrep discipline kan neihnak ding ah hin kha thil vialte pinah thlacamnak hi a muru si ve ti kha a kan chimh. Thlacamnak a muru sinak hi biapi tein a kan chimh. Zei ruangah dah biapi tuk in a kan chimh ti ahcun amah ta kan sinak lang cu teh. Thlacam kan timi cu vancung kan pa he i chawnh si cu. Vancung kan pa he fellowship tuah si cu. Vancung kan pa he ṭhutṭi dirṭi si caah amah ta kan si caah khan kan thlacamnak hi a muru sinak cu thlarau lei ah muru sinak cu amah ta kan sinak caah a si. Cun zeidah kan tuah ti vancung ah kudawng vancung kudawng i thil tam tuk thil tam tuk khi thil thuk tam tuk khi hngalhter a kan duh. Jeremiah 33 pathum ah si lo mei ka au law kan leh hna lai nan hngalh bal lomi thil thuk kan hngalhter hna lai a ti. Na hngalh lomi ka hngalh lomi thil hi dawh a tam tuk cu. Kannih kan va hngalh khawh kan rua tiah kan ruahmi hi cu rua lawng a si rih. Sihmanhsehlaw Bawipa nih hngalh khawhnak thazaang a kan pek i biatak te i amah duhning te i a kan hruai khawhnak cun a hmaika i thla kan cam ve hi a hau. Pek, hmuhter, onpiak a kan duh. A halmi paoh cu kan pek hna lai ti cu. A kawlmi paoh cu nan, nan hmuh hrimhrim lai ti. A kingtu paoh cu, a kingtu paoh cu onpiak nan si lai ti. Nan thlarau nun kha zoh cio u law thla nan camnak i aan pekmi hna tampi um lai. Thla nan camnak i aan onpiakmi hna tampi um lai. Thla can nan camnak i aan kinghpiakmi hna, nan king ruangah aan onpiakmi hna, nan kawl ruangah aan hmuhtermi hna kha thil tam tuk a um hrimhrim lai. Cun thlacamnak a muru sinak cu nangmah nawl si ko seh. Kannih cu kanmah duhning kan chim le keimah zong ka si tawn ko. Hi thil hi cu na ka pek lo cu a si kho bak lo, hi thil hi cu na tlamtlinter lo cu a si kho bak lo ti challenge ka tuah hrawnghrang maw, vei hrawnghrang maw, fahniang nih thil an kan hauh bantuk phun in i ṭahter phun maw, vei phun in maw, Kan hal caan zong um. Sihmanhsehlaw Bawipa zong nih a hal i sihmanhsehlaw a ṭihmi cu keimah nawl si lo, nangmah nawl si ko seh ti. Hallelujah. Keimah nawl si hlah seh, nangmah nawl si ko seh ti. Amah lo in zeihmanh kan tuah khawh lonak a langhnak si fawn. Maw? Amah lo in zeihmanh kan tuah khawh lo. Johan a ngan hlei nga hme panga fiang tuk in a kan chim. Khuaruahhar Pathian a sinak hrawm a kan duh. Pathian nih hin dawh rian hrawm a kan duh cu, nun hrawm a kan duh cu. Nangmah le keimah hi dawkaw Pathian nih hin nun hrawm a kan duh cu. Kanmah nih hin kanmah duhning te hin kan vai umter sawhsawh le a si lo. Bawipa nih hin nun hrawmh a rak kan duhmi si. Kanmah hmang in hin rian tampi ṭuan ai tim fawn. Kanmah hmang in hin rian ṭuan ai tim fawn. Khuaruahhar sinak cu zeitik hmanh ah zeitik hmanh ah kan Pathian nih hin si lo mei kan Pathian nih hin kanmah tel lo in rian ṭuan duh lo. Rian a ṭuan kho ma a ṭuan khawh tuk ko a duh ning paoh na ṭuan khawh tuk ko sihmanhsehlaw kanmah hmang lo in hin rian a ṭuan duh lo. Nangmah hmang lo in khan rian ṭuan duh lo cu. Na innchungkhar khi zoh law na innchungkhar i nu bik hmang lo in rian ṭuan duh lo cu, pa bik tel lo in rian ṭuan duh lo cu, fale tel lo in rian ṭuan duh lo cu. Nan company zong ah khin si ko, nan company vialte khi nangmah tel lo in rian ṭuan a duh lo. Na Khrihfabu zong ah hin si ko, nangmah tel bu tein rian ṭuan a duh. Kanmah le kan i tel khawh ning tein hin dawh rian ṭuan a duh cu Bawipa. Cu tluk i a liannganmi Bawipa si cu. Kanmah hmang in rian ṭuan a duhmi si. Cucaah cun Paul nih thlarau dingrep thlacamnak cu thlarau dingrep discipline ngeihnak ah hin a biapi tuk caah hin ṭang u a ti. Thlacam ah hin ṭang u, ṭang u. Zeitindah kan cam lai, zeidah kan cam lai timi kha kan chim pah lengmang cang kha. Kan van a ṭhatnak cu a felmi caah cun kan chim ciami khi voikhat voihnih tal va ngai ṭhan u law nan lung a fiang chin lai. January zarhkhatnak in kan chimmi atu tiang kan chimmi khi voikhat tal va ngai ṭhan hmanh u. Tampi an chap hna lai. Na ngai lo belte cun a dih ko kha. Cucaah cun thlacam ah ṭang u a kan timi cu zeicah a si? Thlarau lei ah hin dingrep nei hna seh. Biatak tein dingrep nei hna seh, sikan nei hna seh, discipline nei hna seh, biatak tein keimah lei hin ṭang hna seh ti duh caah si cu. Cun thlacam cu caan pek sacrifice tuah a si caah thlarau discipline caah hin a biapi tukmi si. Caan pek kan ti lemang cu nun cheuh kan ti kha. Na nun na cheuhmi hna nun cheuhmi. Bawipa he caan na lakmi zong kha Bawipa he nun nai cheuh a si. Tuzing ah minute panga caan na pek ahcun Bawipa he minute panga caan na cheuh a si cang. Atu ah suimilam pahnih chung Bawipa biaknak ah Bawipa biakinn ah na hong phat tikah hin zeitluk in dah na caan na cheuh kha fiang tuk. Ai pum duh lomi nakin cun ai pummi cungah cun Bawipa cu ai lawm deuh hrimhrim lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zeicah a biakinn a panh duhmi hrimhrim cu na sual le sual lo kan sual le sual lo kha biapi chia loin amah a fuhtu paoh kha biatak tein a cohlanmi hna a si. Zakia kha aho paoh nih an rak huat cu te. Zakia cu ngunkhuai khawl hmanh ah an bawi a si. Kha lio ngunkhuai khawl cu aho he dah an ṭanṭi? Rom timi a uktu hna he an ṭangṭi cu te. Miniam te si hoi. An soi tuk lai ning hi khuaruahhar si. Zakia kha soi a tong tuk lai. Sihmanhsehlaw thlarau lei ah kar hlan duhnak rak ngei hlah sehlaw an soi hrawnghrang ah khan a lo diam cang lai. Zapi sinah khan a chuak lai lo. Zeicahtiah cun zapi nih khan dawh ngunkhuai khawl pa khi a kan hlengtu pa a si, mihrokhrawl a si ti an ti cang cu. 40 khi hna chung khi 40 ngunkhuai va khawl hna ti ah khan dawh 60 in a va kholh hna cu aw. 60 in a va kholh hna le 30 kha Rom a pek hna le 30 kha a zal ai sanh ve cu. Cucaah cun khakha zapi nih an theih ve tikah khan mi hrokhrawl an ti tikah khan a hmaan ve. Cu pa cu dakaw mipi hmai zong ah cun um ngam loin thingkung ah a kai le Zakia kha khuaruahhar Zakia kha Bawipa nih a hmuh le na inn ah ka tlung lai ti cu. Cu tluk misual pa cu dakaw Bawipa nih cun hung ṭum na inn ah ka tlung lai a ti le a pawngkam ummi vialte an phunzai ti si kha aw. Cu tluk i misual inn i va tlun cu aw hi mi pa hi misual si ve le si ko lai zeicah ti ahcun Messiah hna cu cu Zakia misual pa inn ah cun a tlung lai lo ti. Bawipa nih a hei hmuhmi cu Zakia Jericho mi pa kha a si lo ee. Zakia Abraham fapa kha a rak si. Abraham min a rami pa Zakia kha dakaw a hei hmuh cu. Nihin ah hin Calvary tlang i tlanhmi nangmah le keimah khi do Bawipa nih a kan hmuh cu. Hallelujah. Ye misual nizan hrawng i sual er le ti ai cia mi nizan zan hrawng hrang i a mui dap mui padap i a ummi kha a kan hmu lo e. Calvary tlang i ka fapa nih a thisen i a tlanhmi dakaw an si cu ti kha dakaw a kan hmuh cu. Cu tluk te a kan hmuh tikah cun a mak kho taktak si. Amah zong hi Abraham tefa a si. Nihin ah hi inn ah hin khamhnak a tlung a ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat siseh kan kut beng to si. Cucaah cun nihin ah hin nangmah inn, nangmah nunnak, nangmah sining, nangmah zeizong te ah hin Bawipa a tlung ve. Bawipa nih dawh an hmuh ning hi a mak tuk cu. Bawipa nih a kan hmuh ning hi daw Jesuh Khrih a kan hmuh cu. Jesuh Khrih thisen lawng kha daw a kan hmuh cu. Nangmah le keimah hi a kan hmu lo cu. Nang le kei sual thlor i a sualmi, sual talet i a zingzan i a cawlcangmi hi a kan hmu lo. Bawipa nih a kan hmuhmi cu Jesuh Khrih kha a si. Jesuh Khrih thisen in tlanmi, keimah muisam keng i sermi, ka muisam keng i sermi fanu, ka muisar keng i sermi fapa tiah daw a kan hmuh cu. Cu tluk i a kan hmuhmi cu kan si. Cucaah cun thlarau lei ah discipline na neih i biakinn hna na ratmi zong hi thlarau lei discipline a si. Ruah sur zong ah na rat i nikhua chiat zong ah na rat i ni a tlan zong ah na rat i na tlam a tlin zong ah na rat i na tlam tlin lo zong ah na ratmi hi thlarau lei dingrep neih cu si. Ule nau hna, khi thlacam thlacamnak hi zeitluk in dah na nunnak ka nunnak a biapi. Tuak hmanh u khi Pathian biathli chim khawhnak bawmtu a si. Pathian duhnak a khenpitu a si. Puitling Khrihfa sinak a kan bawmtu a si. Chunglei ṭhannak a kan bawmtu a si. Lenglei tette khannak a kan bawmtu a si. Puitling Khrihfa sinak a kan bawmtu a si. Missionary caah bawmtu an si. Hremtuarmi hna caah bawmtu an si. Pathian biatak ralṭha te i chim khawhnak ding ca hin bawmtu a si cu te. Cutluk i bawmtu a simi cu thlarau lei dingrep discipline ah a muru a si lo ṭha lo. George Muller nih cun George Muller cu nan theih dih lai. Vulei cungah ngakṭah a cawm hmasa bikmi si. Ngakṭah thong hra tiang a cawm hna. Vulei cung ram za le ram 50 le ram hnih ah ram 50 le ram hnih ah ngakṭah cawmnak a karhpitu si. Thla a cam pengmi pa si. Rawl an tuah le rawl pek awk um lo. Sinain Bawipa nih khan ko lai ti thla cam. Rawl ei caan a phanh ahcun rawl rawl te kha an ei peng ko. Bia an hal cu thlarau lei discipline, thlarau lei ṭhanchonak ah hin thlacam hi a biapi na ti si kaw. Thlacam nun kan neihnak ding ah hin zeitin thla kan tuah lai ti. E thlacam nun na neihnak ding cun thla va cam lengmang ko ti. Thlacam nun na neihnak neih na duh si ko lo maw? Aw, thlacam nun neih na duh ahcun thla va cam lengmang ko ti. Thla va cam lengmang ko law Na chawnhmi pa nih khan na nun kha a thlen te lai le na nun kha a herh ning in a hman ko lai ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hi na hin thlacam zeitluk in dah thlarau lei ah discipline kan neih hau. A tlangkawmnak zoh hmanh u. Thlarau lei dingrep ngeih cu puitling sinak bawmtu bak si. Thlarau, thlarau lei minung phun thum in kan chim kha a hlan ah. Pakhatnak cu baby Christian, bawhte Khrihfa. Pahnihnak cu tleirawl pawl, atu ah lungtho i atu ah ai ngolmi pawl, sehchihnak a nei huaha lomi. Sihmanhsehlaw pathumnak cu puitling Khrihfa. Puitling Khrihfa cu zeitik caan poah in sehchihnak nih a zulh hna. Thla ka cam lai na ti zong nai sehchih lai. Kan hnulei tete ah ramkip kan phawt hna, thla nan campiak hna lai ka ti. Kha hna kha nai sehchih lo ahcun na philh diam lai. Aze, tu zarh hi ka cam lo e, tu chun hi ka cam lo e na ti lai le an ram min hmanh kha na philh lai. Sihmanhsehlaw puitling Khrihfa cu Afghanistan caah thla ka cam na ti tikah zingchiat tein na campiak kha a biapi tuk. Iran caah thla ka cam, Iran hi Khrihfa a hremtu ram an si tiah na ti thla na cammi kha a biapi tuk. North Korea hi mi hremtu bik an si ti na campiakmi kha a biapi tuk. Nanmah chungkhar caah na cam bantuk tein North Korea caah na cammi, Afghanistan caah na cammi, Iran caah na cammi kha Bawipa ai lawm tu, Bawipa ai lawm tu. Cahcun thlarau lei ah ṭhawnnak kan neih i thlarau lei ah discipline kan neih nakhnga thlacamnak hi a muru a si ve. Discipline tuahnak tampi kan nei. Kha lakah a muru cu thlacamnak a si ve ti hi nihin chun ah kan chim khawhmi sehlaw kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.